Aña aki e ta prometá ta bira mas grandi ku nunka. So e aña aki nos tin hopi meubelnan, nos tin dekorashon, lampi, buki, paña, kos hunga pa mucha, nos tin aparato elektrónika, frigidaire, wasmachine, droger, tur kos. Tin un bouncer pa kids, tin otro kos leuk pa muchanan. Anto nos ta bai yena henter e parke ku nos kos. E feria ta kuminsá 9 or den mainta. I e Rotary Club ta aki for di 6 or den mainta. Nos ta aki trempan trempan pa build up tur e standjes ku e kosnan i ja, tur hende di Boneiru ta masha masha bon bini for di 9 or den mainta. Rotary semper ta tipo na aki, tipo di aktividat na aki ku un meta. Kiko ta e meta di esaki? Nos no tin un meta spesial e aña aki, pero tin diferente kos ku nos ta sostené den komunidat. Pa ehèmpel, nos tin Stichting Alzheimer ku nos ta sostené. E aña aki e tabata Tera Barra ku nan reforestashon di palu na Bonaire. Tin kosnan chikí ku nos ta sostené, so tur hende ku ta den nesesidat i ta reach out serka nos. Nos ta diskutí e problema ku nan tin i ki manera nos por yuda nan. So e ta varia tur aña, pero tur hende ta kòrda, mi ta pensa, e Breakfast in School project ku awor e ta wòrdu tuma over dor di e gobièrnu, so e gobièrnu ta kuida esei i nos tabatin e schooltuintjesproject, so tur kos ku ta, ja, importante pa e pueblo di Bonaire.